Был республика Дюнентюдон 9601 гектар ене сергес ыхы хыллыға етегер 11 тыңчаттан тақсы гектарда бағынағы турақта культураны хүйнеректері. Бұтуынан бүгін ТХС-ты министерствыты селекторның өгіпуд мүннегар етінерділер. Беліңі тұргынан ыхы сиеметінен қаатшыйыға өле барар барыта 3 тыңчаттан тақсы тонна сиеметті елдекті. Маны тәңі 900 тонна оғырду телдекті, құттоны техниканан қатшылығы тоқтатыққы, балтара тұғыншатан тақса арас маркалақ техника үрімінінен үйілетігер туғанылығы. Бе білген бұл күннегі кетер қатшы барыты, бұл хасқылығыден сүйсіпі миллионты тақса қатшы барыға тұра. Бұл тұғы финансовый обеспечене қатшыдады, бе бюджеттен көрі қатшы барыға. Холбан 330 миллион куда хочет надо денег.